Bonjour et bienvenue dans ce 6e épisode de la saga de l'été de Je compte jusqu'à toi, le voyage de Lilou. Dans le premier épisode, vous aviez retrouvé Lilou, devenue une grande fille qui a tout oublié de l'aventure extraordinaire qui lui était arrivée plus jeune. Vous aviez retrouvé avec elle la petite boîte remise par le prince et l'avez vue l'ouvrir avant de disparaître mystérieusement. Puis emportée avec elle dans une tornade magique. Vous vous étiez retrouvés dans l'espace profond, sans aucune idée de quelle galaxie ou système solaire elle se trouvait. Assistez à sa chute sur une planète mystérieuse dotée de 2 lunes et d'une végétation pour le moins luxuriante. Vous l'avez vu rajeunir et barbote à nouveau chaton. Vous aviez découvert la faune et la flore locales et trouvé une bague au fond du lac. Puis vous avez retrouvé le prince Emojian dans le palais gris aux tuiles rouges qui s'est retrouvé entouré d'une brume mystérieuse alors que le prince était constamment surveillé par Mojian. Et pour terminer, vous aviez assisté aux retrouvailles sur l'île de Lilo et Taku, le chien du prince, alors que celui-ci tentait de se rendre dans la zone au-delà des montagnes de l'île. Vous étiez enfin parvenu au sommet de la montagne, aviez croisé une voix bizarre qui a donné des conseils à Lilou et vous êtes maintenant embarqué sur un lac dont on ne voit pas le bout. Place maintenant à la suite de l'histoire. Lilou, Barbotte et Taku sont sur le bateau. Elle a perdu la notion du temps. La journée, elle rame, la nuit, ils dorment. Heureusement, avant d'embarquer, Lilou a pris un stock de bosquets-feuilles et d'aiguilles-plumes. Elle a même construit une mini-cabane à l'avant du bateau, pour se protéger des intempéries et surtout du vent. Pour boire, elle n'a qu'à se pencher. L'eau du lac est claire et rafraîchissante. Pour manger, ils pêchent. De temps en temps, Taku saute à l'eau et nage à côté du bateau. Et elle rame, se repose, dort, mange, rame. Pendant si longtemps qu'elle ne sait plus si ça fait des jours, des semaines ou des mois qu'elle est sur ce lac sans fin. Et toujours à l'horizon, cette brume, qui semble ni s'éloigner, ni se rapprocher. Et si elle regarde autour d'elle, ce n'est que de l'eau à perte de vue. Les seuls changements, c'est le temps. Peu à peu, la neige se change en pluie et il fait de plus en plus chaud. Terminé le rembourrage de ses vêtements avec les aiguilles-plumes ou même la cape. Elle est en t-shirt et en short. Sa robe pliée est rangée sous l'un des bancs de la barque. 2 changements donc, la météo et l'eau du lac. Tantôt plate et lisse, tantôt avec quelques vagues. Et sans aucune île ou côte à l'horizon. Mais Lilou ne se décourage pas. Elle rame, se repose, dort, mange, rame, pendant encore très longtemps. De temps à autre, elle saute à l'eau pour se laver. Dans ces moments, Taku plonge avec elle. Ça fait une énorme gerbe d'eau, et quand le chien remonte, on dirait presque qu'il fait un énorme sourire épanoui. Un sourire plein de dents. En tout cas, Lilou, elle, ça la fait bien rire. Barbotte, lui, refuse obstinément de mettre la moindre patte dans l'eau, et leur tourne le dos quand ils se baignent. Et si jamais l'un d'eux tente de lui envoyer de l'eau, il prend le risque de se retrouver avec une grosse balafre au milieu du visage. C'est que le chaton sait utiliser ses griffes, et il n'apprécie absolument pas l'eau froide. De temps en temps, Lilou se penche sur l'eau et observe le fond du lac. Parfois, elle voit des poissons, des rochers, ou de grandes algues lumineuses qui lui rappellent de vagues souvenirs. C'est bizarre, j'ai l'impression d'être déjà venue ici. Ou dans un lieu qui y ressemblait. Parfois, les reflets du soleil dansant sur le fond lui montrent un château aux pierres blanches et aux grandes tours. Ou dans le souffle du vent, elle croit entendre un rire, celui d'un garçon aux cheveux d'une couleur bizarre et aux grands yeux dorés.
Mais dès qu'elle essaye de se concentrer un peu plus sur ces images, les souvenirs fugaces disparaissent, comme du sable entre ses doigts. Et elle rame, se repose, dort, mange, rame. Et le temps, il passe toujours. Dans ses rêves, parfois elle entend une petite voix qui l'appelle. « Lilou ? Lilou ? Tu reviens quand, Lilou ? Lilou, tu te souviens de moi ? Je ne t'ai pas inventé. C'est faux ce que papa et maman y disent. Ils ne se souviennent pas de toi, mais moi si. Moi je sais que tu es réel et que tu existes. » Une voix qu'elle ne connaît pas, mais qui lui semble familière. Et le temps passe. Ce jour-là, il pleut. Fort. Lilou s'est réfugiée avec les animaux dans la petite cabane, à l'avant de sa barque. Ils sont serrés les uns contre les autres, et par l'ouverture, elle peut voir les éclairs qui zèbrent le ciel. Les vagues se font de plus en plus fortes. Ballottée, Lilou s'accroche de toutes ses forces au bateau. Les rames sont rentrées et attachées. Pas question de les perdre pendant l'orage. Le bateau monte et descend sur les flots. Takou hurle à la mort à chaque descente. Barbotte, cramponnée à Lilou, ronronne de toutes ses forces pour se rassurer, lui et la petite fille qui n'emmène pas large. Lilou, elle, se parle à elle-même, se rassure comme elle peut, même si pour le moment ça va, elle n'a pas encore trop peur. Si je me couche sur le sol du bateau et que je me tiens bien, je suis sûre qu'il ne m'arrivera rien. Mais c'est vraiment bizarre parce que j'ai quand même l'impression d'avoir déjà vécu une situation de ce genre. À peine cette pensée formée dans sa tête, elle voit dans un flash une rivière souterraine, des rapides, une descente effrayante dans le noir. Sur le lac, ça tonne et ça gronde. La barque, secouée comme une coquille de noix. Soudain, un éclair s'abat, non loin de l'embarcation, la retournant et plongeant l'enfant et les animaux dans le lac. Un autre éclair passe juste à côté de Lilou, encore sous l'eau. La lumière fait briller quelque chose, posé sur le sol à quelques mètres de profondeur. Lilou remonte à la surface, prend sa respiration entre deux vagues et plonge vers la lueur qu'elle a aperçue. Elle referme la main dessus, ballottée par les courants, glisse l'objet dans sa poche et remonte à la surface. L'orage semble s'être un peu calmé. Le vent souffle moins fort. À quelques mètres d'elle, Barbotte trempée miaule toute la misère du monde. La boule de poil nage piteusement vers Lilou, qui le prend et le pose sur son épaule. Le chat plante ses petites griffes dans son cou et entreprend l'ascension jusqu'au sommet de son crâne, où il s'installe en crachant sur le lac, ce qui, dans son malheur, fait bien rire Lilou. Barbotte, tu sais que le lac, il s'en moque, hein ? Bon bah, écoute, si ça te soulage, vas-y, continue. Barbotte continue à cracher en bougeant sa patte vers l'eau, comme s'il la menaçait personnellement, puis se réinstalle confortablement sur le crâne de la jeune fille. Un peu plus loin, Takou tourne autour du bateau, en aboyant. « Takou, je suis là !» Le chien se précipite vers Lilou. Elle passe un bras autour de son cou et se laisse guider jusqu'à l'embarcation, encouragée par les aboiements du chien. D'un bond, le chien-loup saute sur la barque, la faisant tanguer un petit peu. Lilou, elle, prend Barbotte par la peau du cou et le dépose sur le banc du bateau, puis essaye de remonter à bord. Le premier essai se solde par un échec. Elle retombe à l'eau, dans un grand bruit. Sur le bateau, Takou aboie pour l'encourager et se penche vers elle. Lilou est fatiguée, vraiment fatiguée. Elle a froid, tremble et a mal partout, mais elle ne peut pas rester dans l'eau. Alors elle réessaye, tombe à nouveau. Takou se penche vers elle. Elle est accrochée au bord de la barque et reprend son souffle. Délicatement, il attrape la petite par la ceinture de son short et la hisse à bord, où elle s'écroule dans le fond de l'embarcation. Takou et Barbotte s'ébrouent pendant que Lilou se roule en boule en frissonnant. Elle a très froid. Ses dents claquent. Alors vite, elle se déshabille et s'enroule dans les grandes feuilles de bosquelie.
pendant que ces animaux la recouvrent délicatement des aiguilles-plumes. Le vent s'est calmé et l'orage, s'il gronde encore au loin, ne donne plus de pluie. Fatiguée, elle éternue et s'endort, ces animaux blottis contre elle. Quand elle se réveille, le soleil est haut dans le ciel et tout autour d'elle est silencieux. Même le clapotis de l'eau contre le bateau s'est tu. Lilou lève la tête péniblement et regarde devant elle. Le mur de brume qui ne bougeait pas depuis son départ semble se rapprocher de plus en plus. La barque glisse sans bruit sur l'eau du lac. Et la brume commence à l'entourer. Elle se rappelle de ce qu'elle a ramassé sur le fond du lac, passe la main dans sa poche et en sort un collier. Un beau collier en argent, avec une pierre précieuse bleue enchâssée dedans. Elle le met autour de son cou. Bientôt, elle ne voit plus que le blanc ouateux de ce brouillard. Elle prend les rames et pagaille, droit devant elle. Bien qu'elle sente les rames entrer dans l'eau, elle n'entend ni leur bruit, ni celui de l'eau sous la barque. Et pourtant, elle avance. Elle rame et rame encore, se repose. Elle tente bien de pêcher, mais aucun poisson ne mord à l'hameçon. Et toujours, ce silence surréaliste qui l'entoure. Enfin, elle sent le fond de la barque racler contre quelque chose, et ses rames toucher le sol. Le brouillard l'entoure toujours, mais elle sent qu'elle a touché terre. Elle prend Barbotte sur son épaule et saute sur le bord, aussitôt suivie par Takou. Elle a de l'eau jusqu'aux chevilles, et un pas hésitant après l'autre, elle avance, toujours dans le silence. Bientôt, elle sent sous ses pieds un sol plus dur, puis de l'herbe. Elle avance, toujours dans ce blanc floconneux qui l'entoure et étouffe tous les bruits. Elle tend les mains devant elle. Rien. Elle se racle la gorge, cherche Takou. Bon, les gars, je crois qu'à partir de maintenant, il va falloir improviser. Si vous avez aimé cette histoire, n'hésitez pas à la partager, à commenter ou à en parler autour de vous. Vous pouvez me retrouver sur Twitter @loliconte, sur toutes les applications de podcast en cherchant simplement « Je compte jusqu'à toi » ou sur mon site lendewell.com/histoire. Merci beaucoup et à bientôt.